Wel, diolch yn fawr iawn i Wyn am ei gyflwyniad. Mae'n hyfryd ei ddilyn o ac yn hyfryd rhoi rhyw ddarlun i chi o ymhrofiad i yn mynd i Fangor yn y 70au. Dwi eisiau dechrau efo salm 77 ag adnod 10. Salm 77 ag adnod 10. Dyna ni. Bob un teclyn yn wahanol dydy. Mae salmydd yn dweud, hyn yw fy ngofid a yw dehilawr goruchaf wedi pallu. Ac ar y degau, pan da ni'n trio tystiolaethu'r Gymru Gymraeg yn y Gymru gyfoes, da ni'n teimlo fel yn dran. Da ni'n gweld llawer o drwydigaethau, da ni'n gweld llawer o dyfiant, llawer o rain a llawer o ffrwyth. Hyn yw fy ngofid a yw dehilawr goruchaf wedi pallu. Da ni'n mynd am Dyw i gymeriad o, ond all o wneud gwahaniaeth, all o ymyrryd. A be mae'r salmydd yn wneud, a dylen ni'n wneud, ydy galwf i gof weithredoedd yr arglwydd a chofio am dy ryfeddodau gynt. Mae o'n fendith i ni edrych yn ôl. Mae llawer wedi deitha fi, wel, mae eisiau edrych ymlaen, wel ie, ond mae edrych yn ôl yn mynd i danio ni. Ac oedd yr Iddewon, wrth gwrs, yn cofio am y geithglyd, yn cofio am yr waredigaeth ac cofio am law yr arglwydd. A dyle bod unrhyw ymdriniaeth hanesyddol o edrych yn ôl yn sbardun i edrych ymlaen. A'n gobaith ni wrth alw heddiw at ei gilydd a meddwl am heddiw, bod o'n tanio yna ni brwdfrydedd i efengylu yn y Gymru gyfoes. Galwaf i gof. A mae'n dweud wedyn yn adnod, yr adnod nesaf, mae'n dweud, meddyliaf am dy holl waith, a myfyriaf am dy weithredoedd. O ddiw sanctaidd yw dy ffordd, pa ddiw sy'n fawr fel ein diw ni. Ti yw'r diw sy'n gwneud pethau rhyfeddol. A da ni'n gobeithio bydd hyn yn wir wrth i ni feddwl am be ddigwyddodd yn ein plith ni, a be all digwydd. Dydy llaw diw heb allu, dydy ddim yn analluog i wneud rhywbeth newydd yn y Gymru gyfoes. Ac dyma di yn gweddi ni am heddiw. Nawr, ges i'n magu ar rhamant y 40au yn had Elwyn Davies a mam y ddain nhw yn Mangor ar y pryd, a troedigaethau ar y pryd, a'r Athro Geraint Griffith, a Gwilym Humphreys ac Herbert Evans. Ges i magu ar yr hanesion yna a dechreuadau y mudiad efengylaidd, ac o'n i'n edmygu be nath yr arglwydd yn y 40au, be ddath o hynny. Ond ges i syndod wrth sgwrsio efo dad ar nos Sul yn ystod yng nghyfnod i ym Mangor. Mae'n rhywbeth llawer mwy arwyddocaol yn cymryd lle rwan ym Mangor nag oedd na yn y 40au. Ac o'n i ddim yn sylweddoli ar y pryd, ond efallai wrth i ni gael edrych yn ôl a cloriannu a gobeithio pa fu na'r haneswyr y dyfodol yn edrych yn ôl ac yn cloriannu, bydden nhw'n sylweddoli be ddigwyddodd yn Aberystwyth ac yn Mangor. Be oedd yn digwydd? Wel, o'n troedigaethau. Pobl o'r newydd yn clywed yr efengyl ac yn dod i nabod yr Iesu mewn ffordd gwirthiol a rhyfeddol. Oedd o'n gyfnod i gadarnhau a garfogi llawer, oedd yn Gristnogion yn barod. Medodd un wrtha fi, fe ddes i Fangor, o'n i'n Gristion, oedd o'n i ddim yn deall llawer. A ddar i Bangor, roedd iaith i fi ddeall ymhrofiad ac cael yn rhwytho yn y gair. A ddar efo wedd newid. Wedyn, ddar i ni sefydlu Undeb Cristnogol Cymraeg, ac mae o wedi bod yn gyfrwng i ysbrydoli arweinwyr eglwysi ers hynny. Ac does neb yn ame be mae Dyw wedi gwneud trwy nifer o bobl oedd yn y Mangor. Nawr, be oedd yn denu fi i Fangor oedd Tudur Jones. Pan o'n i'n meddwl am fynd yn ymgeisydd, o yna opsiynau gwahanol,
Ond fo oedd y dynfa i Fangor i fi. Ac dwi'n tu hwnt o ddiolchgar amdano fo ac ei gyfraniad o yn bersonol. Ond i ni fel criw oedd y Mangor oedd gael tudur yna oedd yn ysgolhaig di-gwestiwn i safon, i waith o safon, i gynrychiadau fo, safon i lyfrau fo yn rhoi llawer o asgwrn cefn i ni a cefnogaeth i ni. Oedd i ddarlithoedd o ar y 19th ganrif, ar y Puritaniaid, ar syniadaeth y meddwl Cristnogol, ar Eglwys Fore. Ond i'n methu peidio a cael yn ysbrydoli gan yr hyn oedd o yn ei wneud, yn ei gyflwyno, a'r darlun o'n i'n cael o be o Duw wedi gwneud. Oedd yn peri bod ni'n agor ffynhonnau dwfn iawn ac yn rhoi cynhaliaeth i ni i feddwl am gwynebu y weinidogaeth. Wedi cofio fo'n deud mewn un darlith, allwn ni'n hawdd iawn ramanteiddio cyfnodau fel Rowlands a Harris a Thomas Charles a Christmas Evans. Ond cofiwch chi, bod yna fynyddoedd mawr Eryri yn y cewri yna, ond hefyd fynyddoedd llai. A pan da ni'n dod lawr o'r gogledd gadael mynyddoedd Eryri a da ni'n gweld mwynder Maldwyn, mae yna fryniau. Ac dwi'n meddwl bod Duw yn codi rhai phobl rhwng y mynyddoedd mawr mewn cyfnodau i fod yn fryniau bach ac i wneud gwahaniaeth yn ei bro ac yn ei sefyllfa nhw. Ac da ni ddim wedi gweld mynyddoedd mawr yn dilyn, wrth gwrs, yn ystod y cyfnod ers y 70au. Ond mae Duw wedi gosod pobl yn ei lle ac mae'r bobl yna wedi cael gras i oroesi fel arweinwyr. Oedd ei ddarlithoedd o yn ysbrydoledig ac oedd ei gefnogaeth personol o i ni oedd yn nabod o yn fawr iawn. Dwi'n yn y ddyledus am nifer o bethau. Oedd yn gefnogol i fi, achos fes i Fangor efo atal deud, o'n i'n gallu gwynebu cynulleidfa a cyfarch, oedd yn gefnogol yn hynny o beth. O'n i'n methu sgwennu'n glir iawn, a un noson oedd fewn i'r stafell, oedd yn methu marcio papur i, yn gofyn i fi fynd dros y papur efo fo. Ac jyst sgyrsiau cyffredinol am fywyd ysbrydol, am ganllawiau, ac am anogaeth oedd o'n wir ym Mangor ac oedd o'n wir ar ôl Bangor pan o'n i'n cael y fraint o gael y draw i ddarlithio. Oedd o'n gefnogol iawn. Oedd rhai yn ffeindio fo gymeriad pell, oedd o ddim yn cymryd carcharorion ar y degau, oedd gyda fo farn, ond oedd o hefyd y dadol. Ac fydda i o'n deud bod o wedi bod yn dadol iawn i fi a manyledi yn fawr tuag ato fo. Bala Bangor, ar lefel hostel, oedd un o'r canolfannau nath yr arglwydd ddefnyddio. Oedd Bala Bangor yn goleg diwynyddol yr annibynwyr, oedd o'r rhan o'r gyfadran y brifysgol, ond oedd o fwy na dim yn hostel. Felly oedd yna fyfyrwyr yna, oedd yn gwneud cyrsiau yn y normal, yna un yn gwneud cwrs yn y coleg technegol, oedd yna fyfyrwyr, coleg bedyddwyr yn aros yn Bala Bangor, so gan y bedyddwyr ddim hostel preswyl, ac wrth gwrs oedd yna hefyd fyfyrwyr oedd yn gwneud cyrsiau yn y brifysgol ei hun, oedd ddim yn ddiwynyddol. Ac oedd yn gymysgfa o fyfyrwyr gwahanol, ac oedd o'n le pwysig iawn ar sawl ystyr yn y be ddigwyddodd y Mangor. Pan nes i gyrraedd Bangor, yn naturiol, fyddwn ni wedi mynd i'r undeb Cristnogol Saesneg, ac oedd hynny'n wir yn dweud am y colegau gyd, ond na undebau Cristnogol, y CU. Dyma chi lun o'r rhai o'r criw mewn cynadledd lawr yn Bryn Sirio. Ac o'n i'n mynd ar nos Sadwrn i'r CU, ac oedd gennym nhw gofodi gweddi ac astudiaethau yn Saesneg, ac oedd o fendith cyfarfod pobl, ac oedd o fendith bod o dan y gair ar y pryd. Ond o'na un mater yn mynd i godi i ben, a hynny oedd angen tystiolaeth Cymraeg ym Mangor. I rai myfyrwyr oedd o ddim yn isiw, oedd o ddim yn mynd i'r undeb Cristnogol.
Ond o'na le i wneud rhywbeth gwahanol. Oedd nhw'n gofyn i fi i fod yn gynrychiolydd y Gymru yn y CU. O'n i dweud, allai ddim gynrychioli y Gymru Gymraeg fel Welsh Rep mewn undeb Saesneg, mewn Prifysgol Cymraeg. O'n i methu gwneud hynny. Oedd rhaid gwneud rhywbeth rhagorach na hynny. A be oedd yn cael ei ddyfynu i ni yn aml oedd, da ni'n un yng Nghrist. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Gryged, Caeth a Rhydd, Gwryw a Benyw. Un person ydych chi oll yn Nghrist Iesu. Dyla ni addoli fo'n gilydd, dyla ni weddio fo'n gilydd, dyla ni fod yn un. O fel da ni'n gwybod, dydy'r ffydd ddim yn gwahanu'r rhyw ac yn dod â'r rhyw at ei gilydd. Mae yna amrywiaeth yn rhefn Duw, a mae'r ffaith bod ni'n credu bod tystiolaethu yn y Gymraeg yn bwysig iawn. O dyma chi'r trafodaethau oedd yn digwydd o fewn y CU, a hefyd pan ddaru ni feddwl y bellach ymlaen am sefydlu UCCFW, y Cymraeg, o na le ar gyfer rhywbeth Cymraeg. Ac ar y cyfan, chwarae teg, bod y trafodaeth yn fywiog iawn, yn real iawn, O'na lawer yn nhw ddim wedi dod ar draws hyn, wedi dod o Lloegr, a ddim yn disgwyl i ni fod eisiau mynegu yn ffydd am profiad yn y Gymraeg. Ond allan o anwybodaeth oedd llawer ohono fo. Dwi'n cofio ni casnib y llywydd yn dweutha fi, a dwi wedi cadw'r llythyr, let's pray in the precious name of our Lord, and he will bind us together through a sincere desire to share with one another in any way possible what God has done for us in Christ. Ond mi oedd o'n issue, ac o'r rhaid sefyll ac egluro bod ni'n credu bod rhaid i ni gael cyfle i gael undeb Cristnogol Cymraeg. Ond cyn hynny, mi oedd y ddwy Catrin wedi dechrau cyfod i gweddi yn y neuadd Gymraeg. Ac fe ddaeth hynny yn arfer bod ni yn cyfarfod bob dydd mewn stafell yn y neuadd Gymraeg i weddio. Oeddwn ni'n trio cael cinio sydyn am 1:00 ac yna cyrraedd erbyn 1:30 wedi 1, ac yna gyfle i ni weddio bob dydd. Ac wrth gwrs, oedd hynny'n bwerthu yn doedd y dystiolaeth, fel mae Wyn wedi deud, heb weddi, dawdd ei byd ohono fo. A mae un o'n ffrindiau ni, Glyn Thomas, wedi sgwennu i atgofio nhw. A meddai Glyn, byddai cyfarfodydd gweddi yn ystod amser cinio gan y Gymdeithas Cristnogol yn ystafell biano yng Nghyntedd y neuadd. Pan ddigwyddai hyn, byddai criw o hogiau yn eistedd ar y soffa ac yn gwylio nhw'n mynd i mewn i'r stafell ac yn gwneud sylwadau ysgafn a pryfoclyd wrth iddynt fynd heibio yr enw crafog ar hynny oedd lle i weld o fyny. Chi'n gweld o? Term sydd wrth gwrs yn dod o'r Beibl. Cai ambell fyfyrio droedigaeth. A mae yna un blaenor, mae'n egwys yn y de oedd yn ei pris nhw yn Rhif Eisteddfa Gwadwarwyr. Dan amgylchiadau dramatig iawn. Gan droi cem dros nos ar y dafarn oedd yn aelod o'r Gymdeithas Cristnogol. Pan ddigwyddau hynny, rhaid destun siarad mawr. Fel mae Glyn Thomas yn disgrifio yr argraff oedd o'n cael o'r hyn oedd yn digwydd yn y cyfarfodydd gweddi. Wedyn, ar nos Iau, o'n i'n cyfarfod tua 100 ohonon ni yn y ffreitur yn y neuadd i gael astudiaethau. O'n i'n cymryd yn tro i agor, ac fel oedd Wyn yn deud, oeddwn i'n ddiolchgar iawn am cyhoeddiadau a ddath o Aberystwyth, ac yn ei pris nhw oedd ffeithiau'r ffydd. A mae'n lyfr yn dal yn ddefnyddiol, a dwi'n siŵr bod tebyg fysa fo werth i gael. Just yn egluro y cyfeiriadau thema gwahanol a'r gymeriad Duw ar yr Efengil a'r echodwriaeth. Ac na i beth anghofio'r olygfa o fod mewn stafell efo 100 mewn cylch o gwmpas yn trafod y gair ac yn pwyso a mesur y gair. Felly oedd y pethau yna wedi cymryd lle, ond oedd rhaid gwneud rhywbeth mwy ffurfiol mwyn diogelu yr etifeddiaeth, o'n i'n teimlo, a'r dystiolaeth
Felly fe sefydlwyd Undeb Cresnogol Gymraeg, Pasg 1974. A ddaren ni gymeryd llawer o esiampl, achos fe sefydlwyd Undeb Cresnogol Gymraeg yn Aberystwyth blwyddyn cynt. So genna ni batrwm y siw i hun, ac mwy na lai ddaren ni ddilyn llawer o'r canllawiau yna ac ethol swyddogion. A dwi'n meddwl bod yr hyn ddaren ni sefydlu wedi goroesi dros 10 mlynedd ar ôl i ni adael be nath gafodd i sefydlu. A wedyn gafodd ni mabwysiadu cyffes fydd UCCF, bod ni'n gwybod lle dyn ni'n sefyll yn ddiwynyddol. Yn ogystal felly ar cwrgweddi, yn ogystal ar yr astudiaeth nos Iau, oedd cyfafodydd nos Sul Bala Bangor. Ac oedd myfyrwyr y brifysgol yn dod ar ôl oedfa yn Tŵr Gwyn neu capeli eraill ar nos Sul tua 8:00 i Bala Bangor. Ac oedd hynny yn rhan bwysig iawn. Da ni wedi clywed rhai o enwau fel Emyr Roberts neu Arthur Pritchard oedd yna yn siarad. Ac oedd o'n rhan o'r dystiolaeth bod yr efengil yn glir iawn yn cael ei rannu ar nos Sul, o nos Sul i nos Sul. Felly oedd yna fyfyrwyr yn dod ata ni ac oedd nhw'n clywed ac oedd nhw'n ymateb. Be fydden ni'n neud hefyd oedd cynnal ymgyrchoedd efengylu ac oeddwn ni'n cael gwahanol siaradwyr ata ni i agor y gair ac yn eu plith nhw oedd Gwyn Williams a mae John Pritchard sydd yma hefo ni heddiw yn dweud i brofiad o. Cawsai Gwyn wahoddiad i Fangor i anmerch y myfyrwyr, gallaf hefyd gofio'r neges pwy yw Iesu Grist, oedd cwestiwn Gwyn i ni yn noson honno. Soniodd am yr hyn a ddwedodd Iesu Grist amdano ei hun, gan roi sylw arbennig i'w honiadau am ei berthynas â Duw, a'i gyfeiriadau mynych at ei waith a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Mynnau Gwyn fod Iesu Grist un yn dweud y gwir neu'n deud celwydd. Os oedd yn dweud celwydd, oedd un ein dwyllwr neu'n gwallgofyn, gan iddo wneud honiadau mor fawr. Ar ddiwedd i anerchiad, mi wnaeth Gwyn yn herio ni i gredu yng Crist hwnnw ac i roed yn bywyd iddo, os oedd hyn a ddywedau amdano ei hun yn wir. Mi wn ni wedi gwrando ar neges Gwyn Williams ddod yn gwbl sicr bod y cyfan a ddarllenwn am Iesu Grist yn y Beibl yn wir, a bod yr Iesu hwn yn gwbl deilw o'n hynfyriadaeth ac o'm cariad. Mi ddim ac yr wyf ac mi fyddaf yn dragwyddol ddiolchgar fod wedi defnyddio Gwyn Williams un o'r cyhoeddi o hynny. A mae dda cael cofnod o brofiad John yn clywed ac yn ymateb i'r efengil. Ac o'na eraill o'n y drwydigaethau eraill yn ein plith ni. A da ni ddiolchgar iawn am yr gwynt chwythu lle myno a dwy'n rhai i mewn i gredu. Dwi'n credu gallwn ni ddeud, ni oedd y Mangor, dyma chi'r criw Cymraeg oedd yna mewn un blwyddyn. Mi o'na gyfeillgarwch rhwng ni a'r ymrywiol myfyrwyr oedd yna. Oedd y frwydr yr iaith yn bwysig iawn i ni, oedd cymdeithas yn bwysig iawn i ni, oedd hwyl a bywyd colegol yn bwysig iawn i ni. Oedd y frwydr dros peidio ehangu'r brifysgol, oedd gwarchod addysg diwynyddol Cymraeg yn bwysig iawn i ni, ac diogelu yr etifeddiaeth Gymraeg. Ac o'r ffaith bod ni ddim yn wahanol, bod ni'n medru toddi mewn, a bod yna gymdeithas a hwyl, mae'r gyfeillgarwch yna. Nid dyna'r Undeb Cresnogol, ond dyna'r myfyrwyr, ac da ni edrych yn ôl ar y criw ac yn gwybod bod yna gyfeillgarwch yn plith ni. Nawr, troedigaethau y Mangor yn rhan bwysig iawn o beth ddigwyddodd. Ond mae'n dda cofio bod ni wedi elwa o nentydd ar draws Gymru.
Ond a bendithion yn barod wedi cymryd lle diwedd 60au i mewn i'r 70au. Ond a griw yn cyrraedd, fel oedd Wyn yn sôn amdano nhw, o criw Gareth Davies o Dafen. O'ch chi'n nabod myfyrwyr a Llanelli, oedden nhw'n cario'r NIV. Oedden nhw yna, bob tro yn dod ata ni, ac oedden nhw yn cyfoethogi yr undeb Cristnogol. Ond na Fendith wedi bod yn Dyffryn Clwyd. Ond na Fendith fel ydy wedi clywed, a diolch am Gwyn am gyfnodi, yn Penllyn, ond na Fendith wedi bod yn Ynys Môn. Da ni ddim yn deud mae Bangor oedd y digwyddiad, ond oedd y nentydd yma yna'n barod, ac oedd nhw'n ffrydio trwy Fangor, ac oedd llawer o bobl yn medru cyfoethogi y dystiolaeth oedd y Mangor, gan bod y nentydd yna wedi bod yna yn barod. Ac fel oedd Wyn yn deud, o'n i'n rhan o Efengylu. Dyma chi ymgyrch ar rhannu cylchgrawn Gorwelion. Dyna ddiolchgar iawn i Gwyn Davies sydd yma. Dwi'n meddwl fod y golygydd y cylchgrawn yma. Ac oeddwn ni'n rhannu y cylchgrawn ar y ffordd i fewn. Os sylwch chi, mae Arfon Wyn yn ffotobomio yr archdderwydd, y cyn archdderwydd. Mae Christine James fyna i'r chwith i Arfon. Dwi'n mynd aml yn meddwl bod neb yn sefyll o flaen Christine, so fy'n digwydd rwan. Ond dyna chi rhai o'r criw oedd yn y Steddfod ac yn dosbarthu Gorwelion. Ac oedd hynny yn Fendith. Oedd ffaith bod na dystiolaeth yn Aberystwyth a ffaith bod ni'n dod at yn gilydd yn mynd i bod o Fendith mawr. Fedrai ond sôn yn bersonol gymaint oedd gweld Duw ar waith a gweld troedigaethau yn golygu fel bod yn y cyfnod yna. Ond fedrai hefyd gofio am brofiad personol i fi yn gweddio rhyw fore yn stafell 2 yn Bala Bangor. Ac wrth i fi weddio, oeddwn i'n meddwl am bechodau y byd a bechodau pobl oedd wedi cymryd lle yn hanesyddol. A dwi'n cofio teimlo argyhoeddiad personol o bechodau fi, a ffordd mae Duw wedi edrych arna fi, a nid bechodau neb arall, nid Hitler ar lladd, ond ddeuogrwydd i. A dwi'n cofio teimlo oedd edrych ar bin sbwriel yn y stafell. Mae sbwriel oeddwn ni, just sbwriel, pechadur oeddwn ni. A nath Duw ddeitha fi, dwi'n digaru di fel sbwriel. A dwi wedi anfon fy mab i farw drosta ti fel sbwriel. A ddaru hyn rhyw adnewyddu fi yn fawr iawn yn y cyfnod yma. Bod Duw yn delio efo pechaduriaid ac yn rhoi cyfle arall, yn rhoi gobaith arall. O'n i'n Gristion ers yn 40, ond oedd angen adfywiad yna fi. A dwi'n cofio yng nghanol Bendith, oedd hwnna'n Bendith, oedd yn sbardino fi ar y pryd. Ddaru ni sefydlu y criw yna ni oedd yn gwneud diwnyddiaeth, Cymdeithas Thomas Charles. Mi oedd gan y CU, y TSF, y corff diwynyddol ar gyfer helpu fyfyrwyr i fynd trwy bethau yn gywir ac yn barchus o'r gair. Ac o'n i teimlo bod ni fel Cymru Cymraeg angen rhywbeth tebyg. A ddaru ni gynnal sawl sesiwn am sawl blwyddyn o dan yr enw Cymdeithas Thomas Charles. O da, dwi wedi dechrau encilion lawr yn Bryntirion, ac o'n i'n teimlo bod angen rhywbeth yn y gogledd, a ddaru ni ddechrau wedyn, ac o'n i'n trefnu yr encilion yn Bryn y Groes, ac o'n i eto yn falch bod pobl yn dod ata ni o sawl cyfeiriad, ond yn arbennig iawn, oedden nhw'n dod o Aberystwyth ac o Fangor. Doedd yr lle ddim o'r gyfforddus yn wedi lle oedd yr hogiau yn cysgu yn y coldits. Oedd angen ryffio hi dipyn fod yna. Ond o'n i'n gallu clywed, dwi'n cofio Dr Martin Jones yn dod ata ni i'r cyntaf, dwi'n meddwl, i siarad am agor y ffynhonnau. Dwi'n cofio Gareth Davies yn had ac eraill yn agor y gair. Ac oedd yr encilion yn gyflenwi bwrw'n gwreiddiau yn y gair, i gael cymdeithas yn y gair. Dyma chi restr dwi wedi cadw o'r trefnu lifts, pwy oedd angen lifts,
A mae'n ddiddorol edrych ar yr enwau gwahanol a meddwl lle maen nhw rwan a sut mae Duw wedi cadw nhw a'i cynnal nhw. Rhan arall bwysig i mi o fywyd Bangor oedd tystiolaeth Ebenezer. Da ni falch iawn bod Liz efo ni y bore yma, a da ni'n meddwl am Geraint, a be nath Geraint ddod i Fangor o Gaerdydd a sefydlu Ebenezer. A mi oedd Ebenezer yn wreiddiol yn eglwys ddwyieithog, a mae'r rhestr o gyfafodydd ar y dde yn dangos ac yn adlewyrchu dwyieithrwydd yr eglwys. Ac oeddwn ni'n mynd i'r oedfa Gymraeg, oedd yn y festri, ac wedyn o'n i'n mynd i'r oedfa Saesneg yn y nos. Ac i nifer ohono ni, mi oedd cael mynd o dan y gair i Ebenezer yn gyffeiliaid ac yn bwysig. Ac o feddwl am Ebenezer, da ni'n meddwl am un arall oedd yn flaenor yna, y Dewi Arwel, oedd yn gorffen i roethuriaeth a'r grefyddau ac yn y blaen, ac roedd Dewi yn yr festri oedd yn cael ei rannu mewn siop. Ac oeddech chi'n mynd i weld Dewi yn y siop, oeddech chi'n cael gadael heb brynu rhywbeth. Oedd genna fo ffordd wych iawn o ddarllen llyfrau heb i chi wybod bod o'n i darllen. Oedd yn darllen llyfrau fel un. So oedd o byth yn agor y Sbaen. So dwi'n siŵr faint o lyfrau oedd o'n i darllen. Oedd o'n i prynu nhw, ond fel na oedd o'n darllen llyfr. Ond oedd o'n i'n medru cael sgwrs braf iawn efo Dewi a trafod lot o bethau pan o'n i'n galw yn y siop. O'n i wedi dysgu pan o'n i yn cael yn gydnabod ar ôl pregethu, o'n i'n buddsoddi pres di Sul mewn esboniadau. Ac dwi wedi bod yn ddiolchgar iawn am hynny, i gael esboniadau da. Ond oedd cyfellgarwch Dewi a'i anogaeth o yn bwysig iawn. Felly gobeithio bod hynny wedi bod o help wrth i ni alw i gof weithredoedd yr arglwydd a meddwl am yr holl waith. Pa Dduw sy'n fawr fel ein Duw ni. Diolch yn fawr.